Karena af'al makhluk itu tiada dapat memberi bekas dan iktisab jua, yakni kasad jua yang diadakan lagi menjadikan ia akan sesuatu tiada dengan alat, pegawai, dan Allah Ta'ala berfirman hingga akhir. Kunci pembahasan adalah Allah punya sifat di antara sifat-sifat yang Allah Ta'ala menunjukkan kepada sifat zat, yaitu bahwa Allah na sifat perbedaan zat Allah nyang ka maujud. Zat Allah nyang ka tayakin na beda dengan zat alam nyang ka tayakin na. Istilah dalam pelajaran geutanyoe yaitu mukhalafatuhu lil hawadisi. Pengertian mukhalafatuhu lil hawadis adalah harus terikat dengan qiyamuhu binafsih. Apabila terlepaskan satu daripada dua, maka pengertian kurang sempurna. Supaya lebih lengkap pengertian dua-dua sifat tersebut, harus dilakukan kaitan satu dengan lain. Yang pertama adalah Allah bersifat dengan qiyamuhu binafsih. Dan kemudian Allah juga bersifat dengan sifat mukhalafatuhu lil hawadis. Ban dua-dua nyoe sifat geukheun sifat zat. Artinya, Allah saboh zat nyang wajib na, tetapi zat Allah nyang ka tayakin na lé geutanyoe, nyan sama dengan na zat Allah qiyamuhu dan na zat Allah mukhalafatuhu. Tentu adalah beda Allah Ta'ala dengan alam, dikarenakan karena adalah qiyamuhu, beda pula wujud Allah dengan alam. Wujud Allah beda dengan wujud alam. Na Tuhan hana sama ngon na alam. Lalu Allah nyang ka tayakin na, bék pula sama dengan alam nyang ka tayakin na. Meunoe ilée keuh. Lalu kiban makna perbedaan beda pada wujud dengan beda pada maujud. Na Allah, lagée nyang ka tabicara dalam pertemuan nyang ka likot, adalah beda dengan na makhluk. Na geutanyoe adalah punya syarat dua. Syarat nyang pertama, beuna ureuëng peuna. Syarat nyang kedua adalah beuna bahan dari peuna. Lalu deungon kana ureuëng peuna dan kana bahan dari peuna, bak watée nyan barô na, dikarenakan bak watée nyan barô gadôh hana. Na muphom nyoe? Apabila dua peue hana bak saboh-saboh barang nyang gohlom na, teutap barang nyan tinggai ateueh thot, ateueh hana nyoe. Sesuatu barang nyang gohlom na, umpama rumoh nyang gohlom na, teutap tinggai di ateueh gohlom na seulama hana dua peue. Peue atra dua peue, nyang phon beuna ureuëng peugét, nyang keudua beuna bahan peue geupeugét. Óh ka lheueh na bahan, meunyoe rumoh kayée, kayée beuleungkap, meunyoe rumoh beuton, alat beuton beuleungkap, dan nyang keudua, beuna ureuëng peugét. Óh ka na ureuëng peugét, lalu keumudian deungon na bahan, maka bak watée nyan gadôh hana nyoe. Muphom gadôh hana nyoe? Gohlom na rumoh, bahan ka troh, ureuëng peugét ka na. Teuntée ka na. Óh ban ka na, peue atra nyang gadôh? Ka gadôh hana. Ya. Meunyoe meunan, tukang dan bahan itu adalah alat untuk peugadôh hana. Óh ka alat untuk peugadôh hana, lalu keumudian bila hana ka gadôh, troh. Troh na. Nyoe adalah na alam. Na Allah qiyamuhu binafsih. Karena makna qiyamuhu binafsih dalam tauhid geutuléh, la hajata ila mahallin, wala hajata ila mukhassisin. Itu makna. Allah Taala na ban dua peue hana meuhajat. Peue atra bahan untuk na nyak na Tuhan, soe tukang peugét Allah hana. Lalu, meunyoe nan na Allah kon kareuna na ureuëng peugét, dan na Allah kon kareuna na bahan, lalu barô na Allah. Peue cit na Allah Taala kon kareuna na ureuëng peugét, sama dengan kon kareuna na bahan, sama dengan na Tuhan kon kareuna ka gadôh hana nangko. Kareuna bunoe barô gadôh hana dua peue, peue atra gadôh hana, na bahan, na ureuëng peugét. Allah Taala bahan hana, ureuëng peugét hana. Maka nyan ban na bak Tuhan. Meunyoe nan na Tuhan kon kareuna ka gadôh. Ya. Peue cit na Tuhan kareuna bak Tuhan hana sifeuet hana. Ka mana ko? Ka mana? Pakon Tuhan na? Kareuna hana sifeuet hana. Pakon manusia na, teumé meuseujid na? Kareuna hana lé sifeuet hana. Na sama bak na. Tapi sama-sama na. Allah na, geutanyoe na nangko. Teupatah beda, beda bak na. Geutanyoe barô na, payah peugadôh hana, jalan peugadôh hana, beuna ureuëng peugét, beuna bahan. Di Allah Taala na hana payah peugadôh hana, kareuna maka hana payah peugadôh hana, hana payah bahan, hana payah ureuëng peuna. Pakon keu jeuet bak Allah hana payah peugadôh hana? Nyan ka troh bak tameurunoe jameun. Kareuna bak Allah Taala hana sifeuet hana, nyoe. Wujud na Tuhan, mustahil. Nyan, ka troh, ha? Ka troh, ha? Jadi, bak Tuhan saboh saja na, peue atra na? Na, hana. Meunyoe sifeuet hana, hana payah peugadôh, hana nyak troh. Nyak troh na, nangko. Zat meunan, sifeuet meunan, buet meunan, nangko. Geutanyoe troh carông iminah ilée bangai, troh carông peue atra bahan ngon bahan nyan gadôh bangai, nangko. Seulalu kana bahan gadôh bangai ka teunoh meubileueng, kana ureuëng peurunoe kiban ka tatukri, hilanglah bodoh, barô troh carông. Di Allah Taala hana payah peugadôh bodoh, kareuna bak Allah saboh sagai nyang na, yaitu iéleumé bak Tuhan mustahé jahé. Artinya sifeuet jahé hana bak Tuhan. Meunyoe meunan carông Tuhan kon kareuna ka gadôh bangai, artinya kon beuna guru dan beuna alat untuk nyak gadôh bangai. Ka aman. Ha, pat beda? Pat beda Allah deungon alam? Bak wujud. Meunyoe pada wujud bak na beda geutanyoe deungon Allah, Allah nyang ka teuyakin na, manusia nyang ka teuyakin na, nyoe wajéb beda nangko. Pakon beda geutanyoe nyang ka na? Kareuna deungon Allah nyang ka teuyakin na. Kareuna na Allah beda deungon na manusia. Meunyoe na Allah beda deungon na manusia, Allah nyang ka teuyakin na harôh beda deungon manusia nyang ka teuyakin na nangko. Peue atra beda, dumpeue nangko. Manusia nyang ka na, peue atra peureulée. Allah nyang ka na hana peureulée. Manusia nyang ka na poh padit jinoe, Allah nyang ka na hana poh padit jinoe. Manusia nyang ka na, na potongan, Allah Taala nyang ka na, hanjeuet na potongan nangko. Habéh nangko. Nyang ka muphom nangko. Geutanyoe nyang ka na, na potongan, kiban teuduek. Nyoe jinoe nangko. Allah Taala nyang ka na jinoe, na teuduek, hanjeuet. Karena duek itu potongan, dong potongan, éh potongan, jak potongan nangko. Geutanyoe jinoe kira-kira jih poh 7.15. Allah Taala jinoe poh padit, hana poh 7.15 nangko. Nah. Kemudian Allah Taala jinoe pat, geutanyoe jinoe pat, Allah Taala hana jinoe pat nangko. Meunyoe Allah Taala na pat, saban ngon geutanyoe pat. Jadi, meunyoe lagée nyoe, antée lheueh na ka sa, yoh na hana, nyoe sikharat beda Allah ngon makhluk, han sah nangko. Jadi, beda Allah Taala mukhalafatuhu lil hawadith, pakon mukhalafatuhu lil hawadith beda Allah dengan alam, karena qiyamuhu binafsih, na Allah beda dengan na alam, maka Allah nyang ka na wajéb beda dengan adalah makhluk nyang ka na. Ka mana? Ha, minyak mana-mana. Qiyamuhu binafsih, berdiri dengan sendirinya nangko. Mukhalafatuhu lil hawadith, Allah Taala beda dengan makhluk. Tapai jeuet muphom nyang meunan nangko. Ha, ka. Kemudian karena lagée nyan bak Allah Taala nyang ka na, bak zat biet nyan, sifeuet lagée nyan, buet lagée nyan, karena teuka geukheun Allah saboh zat nyang bak zat nyan na sifat, bak zat nyan leungkap deungon af'al. Bila geukheun Allah na Tuhan hana sifeuet, hanjeuet. Na zat na sifeuet hana buet, hanjeuet. Jadi meusapat bak zat Allah Taala, antée ka geukheun Allah saboh zat nyang ka mausufun bisifati, Saboh zat nyang ka meusifeuet deungon sigala sifeuet-sifeuet sempurna, inilah Allah Subhanahu wa Taala. Ka. Pakon Allah Taala meusifeuet deungon sifeuet sempurna? Karena bak Allah Taala hana sifeuet kureueng, Teungku. Toh sifeuet kureueng, beuna ureuëng peugét barô na kureueng. Toh sifeuet kureueng, kira-kira beuna dari bahan peue jeuet barô na kureueng. Toh sifeuet kureueng, poh padit barô na, lé nyan bak jeuem laén hana kureueng. Kiban sifeuet kureueng, jinoe kiban, bak watée nyoe hana bak laén, itu kureueng. Nyang phon kureueng, Teungku. Nyoe teungoh duek beuna dong, meuteumé, Teungku. Ha, teungoh duek beuna dong, beuna éh, beuna jak, beuna barang keupeue, ci peugét, Teungku. Han, teubatas, meunyoe teungoh duek, duek. Watée teungoh dong, dong. Watée teungoh éh, éh. Beumeusapat dong, éh, duek sigoe bubé. Nyan barô hana kureueng, Teungku. Meunyoe nan, meubé keuteut hana gadôh kureueng bak geutanyoe, Teungku. Bak Allah hana na kureueng. Inan, nyang Tuhan kiban, duek na éh. Meunyoe na duek na éh kureueng, Teungku. Ya. Ha, meunyoe nan zat Allah biet nyan sifeuet, ya, nyang kadang nyoe buet jinoe, Teungku. Ha, meunyoe nan tiada menyamai sifat Allah dengan sifat manusia. Meunyoe nan, geutanyoe na carông, Allah Taala na carông. Geutanyoe na deungoe, Allah Taala na deungoe. Geutanyoe na meututoe, Allah Taala na meututoe. Sama-sama nama sifat, tetapi beda sifeuet bak na. Carông ureuëng karena hana lé bodoh. Carông Allah karena hana bodoh. Deungoe ureuëng karena hana tuli. Deungoe kira-kira karena ka hana lé tuli. Deungoe Allah karena hana sifeuet tuli. Peugah haba geutanyoe karena hana lé taiem. Peugah haba Allah Taala karena bak Allah hana sifeuet iem, Teungku. Nyan meunyoe saboh bak na Tuhan karena hana sifeuet hana, sampai ngon mutakallim saboh mandum, Teungku. Hana payah nyang lé. Na Tuhan pakon, hana sifeuet hana. Teuga Tuhan karena hana lapée. Iradah Tuhan karena hana soe paksa. Além Tuhan karena hana jahé. Deungoe Tuhan karena hana tuli. Meututoe Tuhan karena hana bisu. Seterusnya, Teungku. Geutanyoe meututoe geutanyoe karena hana lé iem, teuga geutanyoe karena hana lé lapée, carông geutanyoe karena hana lé jat ka bodoh, na geutanyoe karena hana lé hana. Sunggoh beda, Teungku. Ya. Nyoe meunan dan dikeue Tuhan nyang kana, nyoe ka beutôi dikeue, Teungku. Ya. Sudah. Inilah nyang kon Allah Taala itu tiada sama sifeuet manusia. Pakon? Karena zat Allah Taala itu nyang ka likot kon daripada sifeuet Allah Taala itu kon lagée sifeuet geutanyoe. Pakon keu kon sifeuet geutanyoe ngon ladôm meuikat, ngon ladôm hana, Teungku. Sifeuet Allah hana meuikat ngon saboh, ngon laén hana, Teungku. Di antaranya geutanyoe na deungoe, Teungku. Geutanyoe na deungoe, Allah Taala na deungoe, Teungku. Geutanyoe na keumalon, Allah Taala na keumalon, Teungku. Taci uji, teupatoh beda. Geutanyoe na tadeungoe. Nyang peurtama, peue nyang tadeungoe, Teungku? Nyang meusu. Tameh? Han deuh tadeungoe nyoe, paléng-paléng deuh ta-eu. Ha, kemudian, bak sare-sare meusu pih kon mandum meusu deuh tadeungoe. Meunyoe ubeuet hana deuh, Teungku. Meunyoe jiôh hana deuh. Maka geukheun teuk deungoe geutanyoe ladôm sagai, beutawa, beurayeuk dan kira-kira bék beunda. Di Allah Taala pat na deungoe, ha, tameurunoe teuk. Takluk samak basar itu bak maujud. Keumanah lagée that, Teungku? Samak basar Allah meuikat ngon maujud. Asai na deuh neu-eu, asai na deuh neukalon, Teungku. Asai na deuh deungoe, Teungku. Habéh, Teungku. Barang nyan na, pat nyang iduek pakri, pat nyang pat, pat keudeh. Na jih, na deuh neu-eu Tuhan. Barang nyan na su, na su, barangkapat meusu deuh neu-eu Tuhan. Geutanyoe na su, tetapi hideh blah deh gunong jih geumeusu, bak geutanyoe hana deuh. Geutanyoe na su, tapi teungoh tadeungoe nyan hana deuh tadeungoe peue laén. Maka sama dengan terbataslah pendengaran ureuëng, terbatas pula penglihatan ureuëng. Pakon penglihatan ureuëng terbatas, pakon pendengaran geutanyoe terbatas, karena bak geutanyoe adalah makhluk terbatas. Pakon pendengaran Allah dan penglihatan Allah hana batas, karena zat Allah zat nyang hana batas. Muphom hana batas niko? Pajan lahé thon 40, 39 hana niko. Di na treb sampai thon 2022, 23 hana lé niko, terbatas. Mengingat bawaan manusia makhluk yang terbatas, maka sifeuet pih harôh terbatas. Tapi Allah Taala hana terbatas, pajan na Tuhan, hana niko. Di na treb na Tuhan, hana niko. Zat nyang hana batas, sifeuet juga hanjeuet batas. Buet juga hanjeuet batas niko. Tapi zat terbatas, buet hana batas, nyoe hai tem. Adapun zat hana batas, tetapi buet terbatas, nyoe hanjeuet niko. Pakon Allah hana terbatas, Carông, hana teubatas teuga, kareuna droe zat hana teubatas. Pakon tanyoe teubatas? Kareuna droe tanyoe teubatas nangko. Di na treb teuga. Umu kira-kira 10 sampai umu 50. Teubatas di teungoh-teungoh. Pakon keu jeuet teubatas? Na teuh kira-kira thon 40, hana thon 39 nangko. Kareuna bak na teubatas, maka anteh lheueh na teubatas. Kareuna zat teubatas, maka sifeuet teubatas. Taneuk pareksa meunyoe meunan, ék sabe-sabe na donya nyoe nangko? Tauko lé ék sabe-sabe na nangko? Bisa jadi sabe-sabe na, bisa jadi siteungoh rot na. Adak gohlom troh bak reuloh beuyakin tijih bak ujong hana. Pajan bak ujong hana? Kareuna awai hana nangko. Ék sabe-sabe carông lôn beuyakin bak ujong bangai, kareuna yue gohlom carông bangai. Kaya ék sabe-sabe beuyakin gasien, kareuna yue gohlom kaya gasien. Rayeuk pih beuet nyan, ka item muphom ka. Nyoe meunyoe ka muphom tanyoe bak tanyoe ék tamé, hana lé sifeuet nyang hana gon. Teungoh rayeuk beuyakin rayeuk lheueh gadôh ubeuet. Dit na treb rayeuk. Kiban ka jaweueb? Rayeuk lheueh gadôh ubit. Dit na treb rayeuk. Dang-dang troh ubeuet ka nyan sagai nangko. Nyan sagai nangko. Ha, teuga lheueh gadôh lapée. Dit na treb teuga, dang-dang troh lapée nangko. Malém lheueh gadôh jahé. Dit na treb malém, dang-dang troh bangai nangko. Habéh bangai nangko. Uban ka troh sakét, jitamong stroke adak bak ureueng malém that, tanyong bakri, hana muphom lé nangko. Kareuna ka troh bangai nangko. Ék troh bangai, kon barang barô nangko, atra sot iwoe nangko. Atra sot toh nangko. Atra sot yue gohlom, kana? Yue gohlom carông kana bangai, nyan keuh bangai iwoe basot nangko. Ya. Yue gohlom rayeuk kana ubeuet, anteh lheueh habéh iwoe basot nangko. Geutanyoe beurangkat daripada masyarakat biasa. Alheuh nyan trup ék rayeuk, anteh lheueh habéh masa iwoe nangko. Nyan nangko lah nangko. Ya, ya. Meunyoe troh keunoe takali-kali, teungoh rayeuk han tuwoe keu ubeuet. Teungoh carông hana tuwoe keu bangai. Teungoh teuga hana tuwoe keu lapée. Meunyoe hana meunan, gadôh nangko. Tateukat lapée teuga sabe. Ban troh lapée mah troh tijak nangko. Sang-sang rayeuk sabe, ente ubeuet mah teupeu-teupeu nangko. Ha, nyoe kheun gadôh ingatan nangko. Sudah. Jadi, kemudian adalah, geutanyoe ladôm bak ladôm, ladôm na, ladôm hana. Ha, kemudian, lagée umpama Allah Taala mendengar takluk dengan barang yang maujud, asai na deuh deungon. Manusia meusah pakri, na meututoe, na. Manusia meunan beunda na, pat iduek, miyueb tanoh, lam batée itam, beunda itam, na jih, na. Nyoe nan, di mana pun geutanyoe na, Allah deuh neu-eu hanjeuet keupadok ngon beunda, pakon deuh neu-eu, kareuna geutanyoe na. Inilah yang kira-kira penjelasan neupeugah lé Teungku, beda antara Allah bak zat, beda antara geutanyoe deungon Allah Taala bak sifeuet, beda antara Allah Taala ngon geutanyoe bak buet. Geutanyoe tapeubuet-buet deungon alat. Di Allah Taala neupeubuet-buet hana payah alat. Pakon di geutanyoe tapeubuet-buet deungon alat, payah pakai laén, sabab untuk na geutanyoe harôh na laén, Teungku. Na muphom na laén, Teungku? Antée takeumeuk ngieng baru pakai mata. Antée takeuneuk deungoe pakai punyueng. Antée takeuneuk tutoe pakai lidah. Antée keuneuk bri pakai jaroe. Pakon payah pakai laén teuneuk gerak, Teungku? Sabab bak na tilée na roh laén, Teungku. Sangkira bak na hana roh laén, teuh lheueh na hana meuhajat keu peue laén, Teungku. Muphom na roh laén, Teungku? Untuk na ureuëng meunoe, peue atra beuna? Na soe peugét, na ureuëng. Nyan geutanyoe nyang ka jeuet, nyoe ureuëng peugét, nyoe barang geupeugét, kon, Teungku. Ha? Muphom kon, Teungku? Rumoh kon tamé, rumoh kon kayée, Teungku. Kayée, kayée, rumoh, rumoh. Meunyoe rumoh kayée, meunyoe rumoh nyan bak kayée, ikoh meunyan jan, Teungku. Jadi, rumoh kon kayée, cuma adalah barô jeuet keu rumoh beuna kayée. Barô jeuet keu rumoh beuna seumén. Nyoe nan han asé jidong bintéh rumoh meunyoe hana seumén. Lé bintéh rumoh meuhajat keu gob. Beuna seumén, beuna batée mirah, beuna, beuna. Nyoe bak na jih meuhajat keu gob. Lheueh na jih, meuhajat keu gob cit, Teungku. Ka lheueh na rumoh. Meuhajat keu gob, peue gob, pat iduek beuna tanoh, Teungku. Meuhajat keu gob, keumudian soe jaga, beuna gob, Teungku. Di Allah Taala, wujud Allah hana peureulée gob, hana soe peujeuet, hana bahan jeuet. Keujeuet Allah nyang kana hana meuhajat keu gob, Teungku. Dan neuk ngieng Tuhan, hana payah na mata, Teungku. Keumeuk meututoe, hana payah lidah. Keumeuk deungoe, hana payah punyueng. Pakon keu jih hana pakai gob bak Allah Taala nyang kana? Kareuna bak watée na Allah hana gob. Ha, nyoe tauhid Aceh mangat muphom, Teungku. Ha, sudah. Kemudian pakon juga Allah Taala hana pakai dengan alat dan hana pakai alat, hana peukakah. Firman Tuhan, "Innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun." Allah Taala, sesungguhnya pekerjaan Allah itu apabila berkehendak Ia akan sesuatu, bahwa berfirman Ia, "Jadi olehmu," maka jadilah ia seperti kehendaknya. Bersalahan perbuatan makhluk berkehendak kepada pegawai, maka tiada dapat menyurat dengan tiada kalam, seperti tiada dapat mengerat dengan tiada gergaji atau dengan kapak. Nah, kemudian Allah Taala watée neupeubuet hana payah roh. Pakri cit bila Tuhan neupeugét saboh buet, maka bak watée nyan adalah Allah Taala takluk kudrah iradah, neukheun laju kun fayakun. Neukheun kun lé Tuhan, neukheun kun, teuntée meunyoe neukheun kun, kalimah keuh sikrek neupeugét lé phon, nun neupeugét sikrek, lheueh nyan neukheun kun baru jeuet. Jadi beuteupaham Allah Taala seumeujeuet keu ngon kun neukheun nangko. Muphom tu? Allah Taala neupeugét umpama jih saboh binatang nyang raya, kun keuhai gajah, fayakun nangko. Meunyoe meunoe sama dengan Allah Taala peubuet roh gob. Peue roh gob? Na pakai haraf. Andai pakai haraf baru iteubiet, saban lagée tanyoe ngieng tatahôi ureuëng teungoh geujak takheun hai. Baru ngieng wateuh teuh. Ha, ho, baru geujaweueb u keudée nangko. Allah Taala neupeugét kun, beujeuet keuh kon nangko. Walaupun lam bahasa ureuëng kheun kun kata Allah, fayakun kata Muhammad, kan? Nyan nasi nyan, nyang ka huköm nangko. Ha, nyan itu hana bicara nyan, keu ranah nyan nangko. Ha, seakan-akan Allah neukheun kun fayakun, kheun Muhammad nangko, meukleh nangko. Jadi pakri cit, peue cit geupeugah, "Idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun," nyoe kon neuneuk peugah lé Allah Taala kiban lôn seumeujeuet. Peue cit neuneuk peugah lé Allah Taala adalah lôn peujeuet sesuatu hana payah roh gob, hana ipajoh watée, hana sapeue pih. Kiban hana ipajoh, kalimat "Idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun," yaitu adalah Allah menyatakan sur'ah ijad, ditulis dalam kitab. Cepat sekali nangko. Dua boh dalam Quran nyang geupeugét perbandingan keu geutanyoe, meunyoe mudah-mudahan perbandingan nyan tatu'oh analisa paih lagée sebenarnya, meunyoe hana padum na licén bak tapeugah analisa, mungkin meugeser bacut nangko. Nyang pertama kalimat "Idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun" geupeugét keu banding, dan nyang keudua geupeugah bak peugét perbandingan kata Allah Taala hana huruf, hana suara, geutuléh kiban ka hadisin nafsi, lagée tutoe até. Tutoe até nangko meusie lam até, bah lôn jak u keudée. Ikheun lam até, lôn meutanyong bak ureuëng nyoe jak nyan pane geuwoe. Lalu teutroh keu tanyong pane neuwoe nangko. Yoh gohlom tameurumpok ngon ureuëng nyan tatanyong pane neuwoe, lam até teuh ka tadong. Nyan ramé-ramé neumeutanyong pane woe nangko. Adapun nyang ka ramé-ramé jak lôn meutanyong ho reuncana nangko. Nyan yoh gohlom tapeuteubiet deungon lidah, nyoe na bisikan até geukheun, nyoe tutoe até. Keumudian Allah Taala neumeututoe hana huruf. Bék teupaham lagée tutoe até nyang keumeunan tutoe Tuhan hana huruf. Kon nangko. Pakri cit adalah nyang neupeugét keu cuntoh kon lagée nyan Tuhan meututoe pakri cit, até hana huruf geukheun kalam, Allah Taala hana huruf geukheun kalam. Nyan ban sagai nangko. Tutoe até hana huruf, lam pandangan huköm geukheun kalam. Tutoe Allah hana huruf, dalam pandangan huköm geukheun kalam Allah. Sama-sama hana huruf geukheun kalam. Kon kiban tutoe até peureuseh lagée tutoe Allah meunan tutoe até. Ka kon nangko. Meunyoe kiban tutoe até, nyan meunyoe meurumpok ngon ureuëng nyan lôn meutanyong pane neuwoe. Pane neuwoe na 0000 per detik meuatô kalam nangko. Bak Allah Taala hana jeuet nangko. Lalu kemudian persoalan nyang keudua, cepat Allah Taala, di na tajam Tuhan seumeujeuet lagée tajam lafai kun. Hana jeuet. Lafai kun na watée, kun walaupun seb cepat, kun na ukuran tajam jih, padit per detik nol nangko. Nah, teutapi peue cit lagée lafai kun, lafai tajam, kon sadub tajam nangko. Tajam Tuhan seumeujeuet lagée tajam lafai kun, kon sadub tajam lafai kun ngon tajam Tuhan seumeujeuet nangko. Item beda nangko. Allah tajam that neuseumeujeuet, kiban tajam lagée tajam takheun lafai kun. Kon Allah Taala tajam neuseumeujeuet, di na treb tajam, dub treb tajam lafai kun, nyoe jeuet nangko. Ha, nyan meunyoe lagée nyoe salah nangko. Berarti na saboh surah nyang sama that Tuhan ngon alam keuh, Sama-sama cepat. Meunyoe nyoe cepat umpama 0,05 per 1000 detik, Allah Taala 1/1000 detik. Ka na miseue, ka na bandeng buet Allah ngon buet manusia. Peue cit makna? Allah neuseumeujeuet cukup cepat, lagée sidroe ureuëng jineuk kheun saboh lafai nyang paleng bagaih, peue lafai? Kun. Ho. Basa Aceh keunan. Ada lagi peugah panyang-panyang troh 5 minét, singoh ka jak, ka peugah nyoe lagée nyoe, ka troh, hinoe ka peuduek, hinoe ka bah, boh. Ka habéh en. Geupeugah haba ka na 5 minét, gantoe lé ureuëng yue. Beungoh ka jak keunoe, beungoh ka peubuet nyoe, lheueh nyan hinoe ka peuduek, lheueh nyan cok uroe ka simpan barang, teuseupeu ka troh, boh, iseuôt sikrek niko. Seb ét iseuôt niko. Lagée nyan panyang, lagée nyan cepat disetujui bahasa geutanyoe. Begitulah cepat Allah menjadikan. Kon dub cepat lafai kun. Nyan dua boh lam bahasa kitab niko meutuléh, Allah meututoe hana huruf lagée tutoe até, Allah seumeujeuet lagée lafai kun tajam, artinya sama-sama tajam kon sadub tajam. Nah, sudah. Kemudian, bersalahan perbuatan makhluk, maka buet geutanyoe pakai kepada pegawai. Maksud dengan pegawai nyoe kon pegawai nanggroe, alat teungku. Na sikin, maka hana mungkin lé geutanyoe taseumurat, tateumuléh meunyoe hana pena. Hana mungkin taneuk koh meunyoe hana geugeujau, hana parang. Hana mungkin taneuk peubuet meunyoe kira-kira jih hana teubiet su. Dan lagi pula apabila kasih ia akan seseorang, dan beda lom Allah Taala dengan geutanyoe, sifeuet Tuhan ngon geutanyoe nyoe beda, geutanyoe hana huruf, Tuhan hana, dan beda lom meunyoe sifeuet Allah, meunyoe ureuëng neuneuk gaséh, neuneuk sayang, neubi balai lé. Beda ngon geutanyoe, meunyoe ureuëng taneuk gaséh, neuneuk sayang, tapeusiblah daripada segala sesuatu niko. Itu beda niko. Meunyoe nan, nyan hana geu-eu jih lé Tuhan, seb jai balai. Nyan balek niko. Nyan nyang meueu niko. Hana pri sakét, hana pri susah, hana pri, hana pri, hana pri. Nyan teuh meueu. Makna meueu mantong na neupeuduli. Kon makna meueu nyan keumeunan nyang galak nyoe. Beumeunan geutanyoe niko. Bah sakét sabe-sabe keudeh nyoe, nyan sayang di Tuhan bak lôn. Tapi hana pri meurepet niko, kon meunan niko. Tiep kali bala neubi lé Tuhan keu ureuëng, tanda neusayang niko. Meunyoe hana neubi-bi bala, tanda hana sayang niko. Artinya, sidroe ureuëng nyang dalam seulalu nyoe tapeurhatikan, bacut mantong neusayang, bék nyan bék-bék uneun niko. Bacut teuk nyan ka wie brat niko. Tajaga sabe pakon, tasayang bék reubah niko. Meunan kheueh bri bala lé Tuhan geupeuingat. Dua goe tapeuingat, lhée goe tapeuingat, tapeugah, ijih gét sot cit, nyan hana geupeuingat lé niko. Boh kajak gét kah picém droe niko. Jadi, hana neutegur lé Allah Taala niko. Maka bahasa kitab meunyoe hana neutegur-tegur padahai ka abéh sabe-sabe buet salah, nyoe geukheun kon lé ka neugaséh, tapi geukheun istidraj. Neupeubacut-bacut meunan, bah meunan aman laju, alheuh nyan bak ujong lôn cok sigoe teuh niko. Lôn cok sigoe, lah takheun pakon neupeuingat-ingat peuneukon niko. Ka lheueh lôn peuingat na keudeungoe niko. Jadi meunyoe nan, bala nyang troh bak Allah Taala geutanyoe, nyoe ka neupeuingat. Meunyoe ka neupeuingat, tanda ka meugeusé beu, oh, kon lé ateueh jalan lumpang. Meunyoe kon brat uneun ka brat ujeuen niko. Nah, geutanyoe meunyoe ka tagaséh pakri, beukon pinyoe, beurayeuk ubeut, beubrat phui niko. Nyan tanda ka tagaséh niko ka. Nah, jadi hak nyan pakri, hak bak geutanyoe niko. Bak geutanyoe, meunyoe geutanyoe kira-kira na sayang, 10 kri nyang poh tapoh, tapi antai keunong paliet bak muka, phui bacut, karena nyan ureuëng tasayang ka. Antai teukeunong 10 kri, hana tapeugét ngon atra nyan, keunong ngon peue laén. Nan kupeuduli undang-undang huköm lam nanggroe niko. Kon ngon pasal nyoe tuntut pasal laén niko. Pasal laén leubeh phui pasal nyoe niko. Nyang hanjeuet hana tuntut niko karena ka deuh salah. Na limong boh cara tuntut. Nyoe leubeh brat, nyoe seudang, nyoe. Pama hukuman mati. Adalah hukuman seumur hidup. Adapun minimal 20 thon. Ngon toh icok? Cok 20 niko. Han cok seumur udeb, han cok maté niko. Bak lhée peue jeuet niko. Ha, cit niko berarti alam teuh singoh nyoe nan niko. Inilah manusia niko. Tapi kira-kira karena tunu teuh pakri 20 thon hukuman seumur udeb maté, cok maté mana gini niko. Jadi istilah meunan niko. Meunyoe jeuet puih keupeue dak mita mudah. Padahai seubalek jih meunyoe na mudah keupeue dak cok puih niko. Han, nyan contoh nyang tapakek-pakek niko. Nyoe na jalan tapeusulet keupeue dak mudah. Sama macam tu ka meunan. Nyoe na jalan mudah keupeue dak peusulet niko. Jadi gagah saho tukang pakek. Nyan meunyoe bak ureuëng, bak Allah sama niko. Ha, inilah perbedaan Allah Taala dengan adalah manusia. Sudah.